Hello guys, good evening, welcome back to my channel. Norokno jotono haino hai ani channel o lamsogo. Taksu jora tei bo ani channel no kebo subscribe khai khungkhe please dakti dakti subscribe khai paidi. Norok ano tak uansuk tongkha nangmo boro thang tong hinkhe ang tak bai soi malaina thang tongo nai tonani vlog no. Ang teisa views mana nango. Teisa ang views mana nangya diba na? Pani ni game kaya. Obo to haino. Hwnkhe norok tini oro check out khai glak bwle na? Khainani hai. Room दुईटा bed ना बंदा हो जा। कुछ बोलना है मेरे चैनल के बारे में? नहीं। सबको सब्सक्राइब करने के लिए बोलो बेटा। क्या? आ जाओ, आ जाओ। इस चैनल ऐसे बोलो। Subscribe this channel. And? And? क्या देख रहे हैं यहाँ पर? अपने सर नहीं दिखाई दे रहा। चल, कैमरा में आ जा एक बार। हाथ, आ जा, आ जा भैया। अयो। देखो, तुम कैसे वीडियो बनाते हो, मुझे एक बार देखो ना। रुको, रुको, मैं दिखाती हूँ अभी, रुको, 10 मिनट। सो रही है, देखो, आंखें भी खोला है, देखो, आंखें खोला है, देखो उसका। इसका वो आँख खुले रहेगा, तो इसका आँख डैमेज हो सकता है, कहा जाता है यूट्यूब में। देखो, इस तरफ देखो। नहीं, नहीं, नहीं देख रही है, देखो। सिर्फ हम दोनों ही बात कर रही है। Ari rogo baya nang iko. Bye bye, मिलेंगे जनवरी में, हाँ। Hwnkhe bai song bai malai rogo phaikha, hwnkhe borok bo thangkha, borok ekdom tamhinani ek dui din ni bagwi phaimani, hwnkhe borok oro tabuk thangkha. Ang tongma jagani tabuk thangkha, yangni, tamhinani Nimhans ni bok thangkha yangni, hwnkhe bok tabuk thangsinai Narayana o, hwnkhe borokni khwnani flight. Jephuru ang mo upload khaio, borok actually Tripura se thang sogwi ano. Hwnkhe thangwi simi kisa malai phaikha, ani bo duty choli tongo, night shift choli tongo. Actually ang borok bai miya se malaina kok tongmani. Hwnkhe miya malai maliya, tangwi hinkhe ani night shift, hwnkhe tak phungo bo, tini phungo bo thang maliya. Borok kam rok tongo, borokni samung rok tongo, ani bagwi borok bo phataro nokhorkha, ang bo thuna nango. Hinkhe aboni bagwi malai maliya, hinkhe tabuk kisa sa time nukjagwi borok bai malai phaikha, time naiya konwi. Hinkhe borok ano aboni bangwi kwlangma tongo kwbangma. Iko wngkha ang tabukma chanai. Actually, nok no se khatang thang se o hangrai khatang thangkha. Uff, aboni bwthai rok nukha hinkhe, iko aboni bangwi rok nukha hinkhe nok rogo thana rok muchungo. Hinkhe abono hinkhe taksa jora tei bo nok ani channel no kebo subscribe khaiya hinkhe please dakti dakti khe subscribe khai paidi. Hinkhe tei ani video no like khaidi, share khaidi. Hinkhe tei norokni hamjakmani ridi, norok ano support khaidi, hinkhe tei tamo sanai hinkhe haino hai malai phiyano. Tei duita kiba tinta ni pore hinkhe direct Tripura o phai malai phainai norok bai, ani direct vlog Tripura o sengsinai, hangraini swkang sokpainai. Nogo thaya, thaya, thaya himani nokni borok rok bai bo hinjago, already ticket se book khai paikha hinkhe tang tei phaiya tongnai ba, at least 1 month nongni bagwi phano phaidi hinwi sao hinkhe ba. Hinkhe man ma thangsinai, hinkhe aboni bagwi no hinkhe tei dolongni bo Kailaibari ni kwbangma khobor mansukha, hinkhe boro thana boro thangya, specially view ni sadi to thangnai, view ni Kailaibari hinkhe to malainai. O belai khe exciting wngjak view ni sadi o thanani bagwi. Hinkhe abono hinkhe ani channel, ani vlog no rwna pairi sina, ani channel no support khaidi, hinkhe tisa norok bai haino hai tak tamni New Year phai tongo, advance Happy New Year, advance Happy New Year. Last year o hinkhe to Happy New Year tamni 31st o ang nogo thangjak se. O this year o hinkhe to tei tang khaisinai ba. Oro se actually ang nogo thaya hinwi tongmani, but tei tang khainai nokni borok phaidi phaidi hinkhe man ma thangsinai. Hinkhe thangwi ko 1 month tongwi phaisinai, 1 month ya khe bo 25 days rokni bagwi thangsinai nogo. Hinkhe aswkno, hinkhe bye bye, see you next video, bye.